Lazarus Stazai ho CZ na hiilna i awit 11:1. Ilanahtane Lazarus hiilni Kayahuyas Bethany hohwatni etwat en datasali. Baltas kahnana Mary is Martha bal hizi hwati. And dan Mary en acha in le nemudi ti khebe yake is batsiga be yana alte in le. En balatsin Lazarus en datta. Baltas kah en sizi khadnek hits ot lai da ai. Nemudi tin dandane bakensi en datta hiilni. Etsizi habuzel tsai ho atne. Awan data illazie tutsagaita. Njan data baga et ho yak asta baba hotel ti ez i baga yak asta ye encha ba hotel ti. Et Lazarus datta sizi hwal ataz tsai ho Martha baltascha. Ink ez Lazarus cha tape habakensi. Et hunchi hwat i et natjen et nana el ai. Natjen et hwati hakwel az et yigahudal eh endo balne. Ducha jude yankatse as tudel. Ni et yigahudal eh ahiyalne. Rabbi kanaho Elizabeth tse ben yatazel gelakwa haninzan. Ink etika was nathan talakwa ninzan. Et sizin do balne. Et illazen et lanezi o at nat hakwenit oh ahunta. Dan zenis niya en au dagan tugal gaita. Di yankat be hoet en ibe honil en etwa. Et wanse dana al ek na yat en dagan tegal au be hoet en ibe et nta etwa. Et do balne hakwel az et atne ducha. Dana pak etsin Lazarus nanesti et wanse batsates yal ink ez tsanatel tsal. Et yigahudal eh ahiyalne. Nemudi ti Lazarus nanes ti eh. Et sunat het nilho inda. Et sizin jandaz sai et wiyal takwatne. Yigahudal eh en ans inanes ti ink ez nalyis et wiyal takwatne haninzan. Et sizi suits et gaiten do balne. Lazarus dasai. Et nahwani nahwapa hunasti au et chasta hoja. Et eh nahwapa Allah hust eh. Et wans eh kan au et batsaz tu del. Et Thomas en at adanta hiilne. Danna higahudal en do balne. Wai balas tu del. Weni chasi balyats otla. Sizi was wenya et nahu ai Lazarus huyihiyash ti hutsan ditjenin le. Jan Kaya huyaz Bethany huwatni at Jerusalem tape huega was ai. Tseyal ho illa hakwehanit ohbat en ahulza hunda. Tape huega was ai etewa Lana Elizabeth higanin del. Mary is Martha bal hapalatsin das sai. Et ho hini duliaka etawa higanin del. Et sizi was de yal Martha walataz tsaiho yatadesia. Mary en ku au etasta. Et Martha sizi dielne. Smoothie tin Johnson dain lete. Au dasalatsin da chatissa waleda. Et kan hunchi. Dayakasta batsan kwa dini ingay he al. Et ehonesan. Et sizin dielne. Nyallatsin dinaduja. Et sizin dielne ehonasan. Adak el az jente. Tsiana dinada tetal. Et eh en chassi dinaduja. Si estahtane tsiana dinabadateslel. Ink ez illaz hweni hiye khana i habaga ites al. Tsiana handana haba alla asta. Tahassai et wanse hachatenal. Ink ez ndana ahwaz khana ink ez haba alla asta. Adahutsagaita. Et nba alla huntahi. Et Martha ndielne. Smoothie sapa alla hunta nyan yakasta peye Christ dan diyan ketheyal en aninda. Jan et ndatani hakwel az et daltas Mary yeganan jaing es easias eyelni. Whenodal eh husain ya inken kaudal kat. Su hodans o ibaldidin ya inkes yetsanhuin ya. Sisi ahwas keya huayas hutsan eyalhu ndetta Martha yetadesia et zeh at en. Etndana Elizabeth hapatta hadeltsi hinidillia huini. Mary su atsih didin ya inkes azhuin ya. Hinil en et hian tes deling es allodatni. Tsanqatsih tetso huini was tesia ho at en. Sizin detta at en Mary was ninya. Su yatel eni bal yapatta kwatsi benidin ya inken dielni. Smoothie tin jan anint ahin lede. Auta salatsin da chaitsal waleda. Et sisi yanil en at so inkes Elizabeth ndanahiyalnattil enchahat so panil enho tapehuts atesni. Inkes biegaho hapatsah ahucha. Inkes habudalkat. Nse hoyalhi. Et ahiyalni ani honol ensi. Et sisi intse. Elizabeth et alodatni nal en dalcho ipe yak ensi. Inkes balana ahatni. Chahwes en hwe en yaltsin le. Awi hindandanne en chah. Tathetsa wach ayulle gait ahinle. Et sisi ducha patsiyaho papatsa ahucha. Inkes nisliho tsankas ninya. Jan tsankat et an tsepe hodate ai hunda. Et sisi ndopalne. Ndi tse atan datah ai. Et Martha taneda sai paltas en atne. Smoothie tea. Dan awet ditsen alte inkes tsanchasale. Et sisin dielne. Awi chanidas nilin le isaga amba alla huntate. Et yakasta ye des ti e tantil. Et nyoh tsankat ne huyadilti se atan hidates ai. Et sisi ntakyatha en inkes atne. Apa sadanzo ethwa sa chanalia nyadasni. Inkes tehonasan ahulies hueni suzeltsai. Ethwans eh njan adasni ndana. Ihlohoaz del njan nahatelia. Ethwa nyan huazde satel a alla hote. Et nadeja gwell a suhanek ti be ateltak. Lazarus desin yal. Yalni. Et ndandaneda sai tak es tihanaja. Balaink es bakecha ahwas nahbe hialti. E be baga westatas. Ink es zezocha banen ahwas baga westatas. Bakana ah ak ink es balada ni. Habalni sisi. Ndana Elizabeth Mary higanin delinle. Sisi banal atja. Et hapa alla int asli. Et huns ipalanah en Parisites anhuehan delink es sisins ohtne est en etendoba dani. Et kwana walnak pamutihink es Parisi yahatel takwene ilohues del ink et hatne. Ntsena adas tenil. Dandanes tape lat hunchatane et en. Hotet en il ide. Tsiana hapa alla ut e. Inkes Roman wasahan delho. Janeletles wacho inkes. Janeyan katcha nega hohulchut. Inkes iyahyats utdel. Et ilana hapata Caiaphas En et nauda zaqueni nahulnak diganas des tien linle. Endobalni. Au hunlit ehwanazahzan. Awi hapakat chana ninaltsat. Tsiana pa ilanahtanesi taas saide. Et onnas. Suuqutiit ill etwa nian qatulla holeegaita. Kaya pastich ohilah ndihanek yakanin tezat etnahullak dihanastes tienli et nauda zakapa etwa hosna anas wanil en CZN au etnil tok ho tsiana Elizabeth et yang katwat en bada tetsa et au Elizabeth hielteto en hapazehila nanahyakastapas kehinli ntseha hantel hohot en hapacha etwa tsiyah illonina patelel inkes illohot en dane hotele su etchen hotsan lohodel ehitazelgelwini etwega tsihsizi au tset Elizabeth patahna chasia kasyankat au dane chahut ichi wazih was ai illan keya empherium hawatni was when yaing yigahudal tapal et hatalchi etucha Elizabeth pachenis watti ndetta hapataslasaya hawatni au etwega watezal etwalana yankat en Elizabeth hapanatto hakona a atenil when keya watti Jerusalem tsihanintel Latles watcho nahateliya inke sizi hikaites en et alodatni tacha nahzan autalichenis watti weni wasachasiak nahzani et nahwalak pamudi inke Pharisee atta ne tahanek patlaida ai sizi nche et en tehonin zante aho do patuni et au et hitelchul.